Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen ineggura n wass-akini, n wass n ttlata, 13 sutember 2022, anda ad d-nuɣal ladɣa ɣef ustenyi i yestenya Ɛebdelqader Ɛemrani d asleɣmay ajdid n terbaɛt n la JSK. Ad d-nawi diɣenni awal i d-yewwi ɣef wayakini, ɣef leqdic-ines i yebda akka tura deg unnar, yebda-t pratiquement, yebda yerza ɣer unnar umenzu n novembre, anda, bien sûr, yemlal d yimyuraren, anda, donc, tessufeɣ-d la JSK yiwet tteswira fell-as. Ad d-nwali akkit ayakini, ad wen-id-fkeɣ kan ahil n wass-akini, ad d-nawi diɣenni le parcours-ines, d acu i yexdem akkit, acḥal iseggasen ayakini netta i le milieu de football, anda i yeqdec s waṭas, anda i yeqdec ciṭuḥ. Ad d-nawi ɣef la discipline, ladɣa les supporters, aṭas n lxeṭṭiyat i d-iɣellin ɣef trebbuyaɛ n tmurt-nneɣ sɣur la commission de discipline. Temlilit, yeḍra-yi-d, tebda la déconnexion, teḍra-yi-d. Surfet-iyi kan, ass-akini teḍru-yi-d des déconnexions, connexion, conflit d'IP, aṭas n leḥwayeǧ, ur ẓriɣ ara amek ara tɛeddi tedwilt-akini. D acu kan, ad nsiyi ad d-nawi amek i nwala, akken nwulem, qqimet-d kan yid-neɣ, ṣebret-iyi ad heggiɣ cwiya techniquement d acu n weɣbel i d-yettilin. Qqimet-d yid-neɣ. Yaka, azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen ineggura, anda ad d-nawi, akka wen-nniɣ, ɣef Ɛebdelqader Ɛemrani, d asleɣmay ajdid n la JSK, i yestenyan ass-akini leɛqed-ines akked terbaɛt n la JSK. Taywant n la JSK tessufeɣ-d ttṣawer ɣef ustenyi-yakini i d-yeḥḍer, ladɣa akka d-tettwalim daki Ɛebdelqader Ɛemrani, d asleɣmay ajdid n la JSK. Ar tama-s dakini di tteswira-yakini, Faruq Belqayed, d netta i d manager général n terbaɛt n la JSK, akka t-id-tettwalim dakini. Umbeɛd, tteswira-yakini anda yestenya leɛqed-is Mass Ɛemrani, voilà, tteswira-yakini i d-yeffɣen akkit sɣur terbaɛt, taywant n la JSK, akka d-tettwalim. Nexdem-awen-id déjà une vidéo uqbel, anda twalam-d akkit d acu i d-yellan. Taywant n la JSK tewwi-d kan awal-akini, Ɛemrani, nouveau coach, c'est fait, Abdelkader Amrani est le nouvel entraîneur de la JSK. Ansuf yis-k, vive JSK. D wakini i d-texdem ass-akini, donc, terbaɛt neɣ taywant, terbaɛt n taywant n la JSK, i d-yewwin awal-akini. Ur d-fkan ara, mazal ur d-nnan ara d acḥal le contrat, d acu diɣenni ara yexdem akkit, ma yella wara d-iddun yid-s, ladɣa imi heddren di les réseaux akked di tɣamsa belli yecreḍ ad d-yawi un préparateur physique, est-ce que ayagi yella-d, est-ce que qeblen-t ur t-qbilen ara? Ayagi ur d-yelli ara, nniɣ-awen sin wawalen kan i d-texdem terbaɛt n la JSK di la page Facebook-ines ɣef la signature, le contrat-yakini. La signature, le contrat, anda akken kan yestenya le contrat, teffeɣ-d tteswira-yakini, ɛawdeɣ cwiya amontage dakini, anda d-isbin Mass Ɛemrani deg unnar umenzu n novembre, imi d-tessufeɣ tteswira-yakini n la JSK. Donc, yerza ar dinna bac ad yebdu leqdic-is, axaṭer teɛjel teswiɛt, teɛjel teswiɛt, axaṭer la JSK, akken teẓram, tamezwarut, rebɛa temliliyin i texṣer, kul yiwet yiwen n yiswi ɣer ulac, taneggarut qessiḥet mliḥ, imi imyuraren am wakken aṭas i d-yeqqaren, nekk walaɣ-ten leɛben normal, mais llan wid i d-yeqqaren ur uraren ara akken iwata, am wakken ur bɣan ad rebḥen, neɣ ur forcin ara ddeɛwa, au moins ɣef wayakini. Donc, aṭas n wid i d-yesqercen tilufa fell-asen, llan wid i d-yewten ɣef kra n yimyuraren, nnan-as ilaq ad ttwaɛaqben mliḥ ɣef lɣelṭat i xedmen, ɣef wamek diɣen i yuraren. Wwin-d ɣef wayakini di les réseaux sociaux surtout, i d-wwin leḥwayeǧ akka am tikini, anda d-kritikin, kritikin-d ula d tnemhalt n la JSK, donc, tanemhalt n la JSK ur s-ǧǧan ara diɣenni, ladɣa aselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, wten-d deg-s, imi d netta i, ɛla ḥsab-nsen, i d-yewwin imyuraren akini, imyuraren akini, am wakken ur ɛǧiben ara i kra n yimsebɣiyen i ten-id-yekkritikin, bien sûr. Donc, voilà, Ɛebdelqader Ɛemrani, d acu i t-yettrajun? Yettraju-t, donc, timlilit i d-itteddun gar-aneɣ kra n wussan, akka, tura, 5 ayyam, 5 ayyam ad uraren timlilit tuɣalin akked Casa Sport, anda d-xesren yiwen yiswi ɣer ulac, ilmend la Champions League, le premier tour. Ilaq ad tɛeddi la JSK ma tebɣa ad turar, ma tebɣa ad turar la suite, la Champions League, ilaq ad tkalifyi. Donc, ilaq ad terbeḥ timlilit-ines dakini di Lezzayer. Ar tura mazal ur d-iban ara anda ara uraren, meɛna ffɣen-d kra n lehdur belli di Sṭif ara uraren, deg unnar 8 Magu 45 di Sṭif, dinna imahat ara uraren timlilit n tuɣalin. Ar tura mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib ladɣa n la JSK, ur d-nnan ara anda ara d-tili temlilit akini, ara iṣeɛben aṭas i terbaɛt n la JSK, la pression n rebɛa les matchs i xesren, rnu-yas zzɛaf les supporters, imi walan amek i yuraren, ladɣa dihina di Sénégal, rnu-yas abeddel n l'entraîneur, aṭas, aṭas les pressions ara yilin ɣef imyuraren, amek ara uraren, amek ilaq ad qualifyin. Donc, voilà, globalement, d acu ideg tettidir la JSK ussan-akini. Ad uɣaleɣ kan le parcours n Ɛebdelqader Ɛemrani, nwala-t di yiwen le site, site très intéressant, ẓriɣ ma tessnem-t, qqaren-as Transfer Market, anda i d-xedmen le parcours-ines akkit, nwala belli yeqdec s waṭas, meɛna iseggasen-aya aṭas uya ar deffir, waḥed n 20 sna-yakini, di Cclef, deg useggas, deg juillet 2003 ami 2007, yeqdec dinna, donc yurar d Cclef azal 122 temliliyin i yurar d Cclef. Yurar diɣenni anda yeqqim s waṭas di Lwidad n Tlemsan diɣenni aṭas uya. Yurar 42, iɛedda-d acḥal iberdan ɣef Lwidad n Tlemsan. Timlili dɣa tirebbuyaɛ tineggura i d wi yeqdec d Lmuludya n Wehran, yerza-d ass n 11 furar iɛeddan. Taggara yettaxer-d ussan-agi iɛeddan, atan iruḥ-d ɣer la JSK. Yurar uqbel di Lwidad n Tlemsan di 20 mayu 2021 armi d 30 ɣuct 2020, yurar 19 temliliyin. D Lmuludya n Wehran yurar 18 temliliyin, neɣ yunkadri, mi ara d-iniɣ yurar, meɛna-s yunkadri 19 temliliyin di Lwidad n Tlemsan. Di Lmuludya n Lezzayer ur yeqqim ara aṭas, di 7 furar 2021 armi d 5 yebrir 2021, 10 temliliyin kan i yunkadri, yeqqim. CSC diɣenni ur iɛeṭṭel ara, yeqqim yid-sen di ɣuct, amenzu n ɣuct 2020 armi d 9 yennayer 2021, setta temliliyin i yesselḥa yid-sen. D acu kan, iɛedda yiwen ubrid di Constantine di 31 décembre 2016 armi d 7 novembre 2018, yeqqim 58 temliliyin, ibedd akkagi d CSC. Anda yeqqim s waṭas tineggura-yagi, iseggasen-agi ineggura, di Le MOB Bjaya, donc yeqqim di 16 septembre 2015 armi d 30 mayu 2016, 60 temliliyin yeqqim d Le MOB, anda ur iɛeṭṭel ara s waṭas akkit d la JS Saoura di yulyu, 1er juillet 2013 armi le 27 août 2013. Yiwet temlilit kan i yunkadri d la JS Saoura, donc ur iɛeṭṭel ara akk dinna. Voilà. Iɛedda-d ɣef CRB, ɣef CSC, ɣef Sṭif, aṭas n trebbuyaɛ, Kaba, Bordj Bou Arreridj, l'USM Ɛennaba, l'USM Blida, aṭas n trebbuyaɛ i fi d-iɛedda. D acu kan, ur yettɛeṭṭil ara aṭas, ma aṭas aseggas. D acu kan, nniɣ-awen-id, ḥaca Cclef, lameɛna waḥed n 20 iseggasen ayakini ar deffir, 2003 armi d 2007, yeqqim di Cclef, l'ASO Cclef, dinna iɛeṭṭel, d acu aṭas uya, dinna yurar waḥed n 122 temliliyin. Voilà, d wakini, donc, i d Ɛebdelqader Ɛemrani i ixedmen leqdic, tura ad ibedd ɣer tama n la JSK, bien sûr. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, llan wid i d-yewwin awal dihna, azul fell-awen, Massi, tenniḍ-d di Lezzayer kan, non, xaṭi, yerza ar Ddifaɛ Lǧadida, ur iɛeṭṭel ara dinna diɣenni, 29 décembre 2019, armi d 20 mayu 2020, yexdem tmanya temliliyin d terbaɛt akkenni, umbeɛd yeṭṭaxer uya d dinna. Donc, voilà, Ɛebdelqader Ɛemrani, le parcours-ines i d-wwiɣ di yiwen n site yettabaɛen lfutbol akkit, qqaren-as Transfermarkt, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad txedmem kan recherche isem ujoueur neɣ isem n l'entraîneur, neɣ ad awen-id-ifek d acu i yellan fell-as. Tura ad nɛeddi, yewwi-d awal la communication n la JSK, tessufeɣ-d tameddit-akini, donc, tessufeɣ-d yiwet la vidéo anda i d-yehder Mass Ɛemrani, ur sliɣ ara, akka am nekki, am kunwi, ur s-sliɣ ara, ad s-nsel, akken qqaren, lwaḥid, ad tt-sleɣ yid-wen. Ur ẓriɣ ara d acu i d-yenna. Donc, voilà, ce sera une surprise akken qqaren. Voilà, ad d-qeɛdeɣ kan l'image akini bac ad as-id-nsel i Ɛebdelqader Ɛemrani d acu i d-yenna, ad s-id-nsel. Surfet-iyi dqiqa, ad nsali ṣṣut-is akked l'image-ines. Que les contacts ont été abordés avant qu'il se déplace au Sénégal. J'ai été contacté par le président. On s'est vu une fois, je pense que c'était le jeudi. On s'est vu à Alger, on a discuté un petit peu. Bon, l'accord de principe y était. Maintenant, je pense que hier, ou plutôt aujourd'hui, on a quand même finalisé les choses qui sont quand même beaucoup plus administratives. J'ai eu l'honneur aussi d'assister à la réunion avec les dirigeants et aussi cela m'a permis de voir l'ensemble des joueurs. Ils ont discuté beaucoup plus de la situation de l'équipe et du mauvais départ de cette année. Je pense que j'ai senti quand même, il y a quand même une prise de conscience de la part des joueurs. Ils veulent changer les données. Inch'Allah, les prochains matchs seront meilleurs. Je pense que le problème réside dans le mauvais départ, hein. Je pense que faut pas oublier que la JSK, l'année passée, jouait les premiers rôles. C'était une équipe qui a pu quand même gagner le titre. Ce n'est pas, ربما les faux pas, certains faux pas qui les ont permis de se classer deuxième. Cette année, je pense que le début, c'est parmi les premières équipes qui ont commencé la préparation. Je pense qu'ils ont commencé la préparation depuis le 4 juillet, je pense 2 mois avant la compétition presque. Et malheureusement, le début de la compétition a été un petit peu catastrophique parce que les supporters et les dirigeants eux-mêmes, même les joueurs, peut-être ne s'attendaient pas à la défaite à Chlef, et surtout aussi à la défaite contre le CSC et troisième défaite, comme vous le savez, avec l'USMA. Je pense que quand tu vois la prestation de cette équipe, c'est une équipe qui méritait mieux, hein, méritait mieux. Là, tu sentais un petit peu que les joueurs jouaient un petit peu avec la peur au ventre. Mais dans l'ensemble, je pense qu'il y a quand même un groupe. J'ai l'habitude, hein. Je pense que j'ai l'habitude à certains moments de prendre les clubs en difficulté. Et, الحمد لله, je pense qu'on s'est sorti, كيما يقولوها, avec des meilleurs résultats. Il y a des clubs qui ont sauvé le club, d'autres qui ont même gagné un titre. وهذا فضل ربي سبحانه. Maintenant, avec ma petite expérience, moi j'ai l'habitude de gérer des moments quand même critiques. ما نقولوش critiques ولا catastrophiques, mais des moments un petit peu difficiles que traverse l'équipe. Moi je connais, c'est un grand club, je pense que c'est à mon honneur quand même de terminer ma carrière même au JSK. Pourquoi pas ? Je pense que c'est le seul club qui m'est resté et c'est le seul club que j'ai toujours eu l'envie de l'entraîner. Un club qui a quand même 14 titres, il ne faut pas l'oublier. C'est le club le plus titré d'Algérie. Automatiquement, c'est un club qui joue constamment les premiers rôles. Maintenant, c'est des joueurs de mettre dans leur tête que pour jouer le premier rôle, il faut avoir le mental aussi de jouer le premier rôle. Et ça se passe beaucoup plus au niveau de la tête. Je pense qu'avec l'aide de tout le monde et avec l'aide des supporters aussi, je pense que, Inch'Allah, on va sortir de cette situation. Il n'y a pas de bel objectif de la JSK, c'est l'équipe qui joue le premier rôle. Mais on ne peut pas parler de maintien, on ne peut pas parler d'objectif. C'est vrai, donc maintenant, à court terme, c'est de sortir من هاد الوضعية, parce qu'on a besoin quand même d'une victoire, باش يكون déclic. Mais c'est un club qui joue le premier rôle, on n'a pas le droit de jouer le maintien. C'est un match difficile. Moi, on avait la possibilité quand même de faire un résultat au Sénégal. يعني, quand tu vois, parce que j'ai vu le match et quand tu vois la prestation de l'équipe, elle méritait au moins un nul, hein, malgré qu'on a raté un penalty, mais elle méritait au moins que le nul. Mais je pense que, vu la qualité des joueurs, je pense que ça se passait beaucoup plus au niveau de la tête. Il semble que c'est l'équipe qui a peur de bien faire, pour ne pas dire de mal faire, mais mentalement, il faut que ces joueurs reprennent confiance et pensent beaucoup plus à jouer au ballon. Et les choses, يعني, vont s'améliorer, Inch'Allah. يعني, je l'ai dit tout à l'heure, c'est un honneur pour moi. C'est un grand club, qu'on le veuille ou non. Comme vous l'avez bien cité, je pense que j'ai eu l'honneur d'entraîner presque la majorité des clubs dans National 1, soit qui jouent le premier rôle, soit qui jouent le maintien, soit qui jouent le milieu de tableau, mais j'ai connu que, يعني, des bonnes relations, j'ai eu que des bonnes relations avec les gens. الحمد لله, maintenant, كما قلتها لك، يعني entraîner la JSK, je pense que c'est un très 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 grand honneur pour moi. وإن شاء الله نكون عند حسن ظنهم، وإن شاء الله ربي يوفقنا باش نخليو نردوا l'équipe لبلاصتها. هذا ما كان. Vraiment, كما يقولوها, je les félicite pour leur soutien, même qu'il est moral. الحمد لله, je pense que depuis des années que je joue contre la JSK avec plusieurs clubs, j'ai eu toujours des bonnes relations avec ces supporters et ce grand club. Maintenant, aujourd'hui, je suis dans ce club, j'ai besoin d'eux. J'ai besoin d'eux, surtout en ce moment. Ils doivent nous aider pour qu'on sorte de cette situation. إن شاء الله, la saison sera meilleure. Seulement, je tiens quand même à présenter mes condoléances à la famille Mahdaoui. C'est un frère, on a travaillé ensemble, que j'ai connu. ربي يرحمه ويوسع عليه، وكما يقولوها، ويصبر أهله ووليداته والعائلة تاعو. شكرا. Voilà, teslam-d Ɛebdelqader Ɛemrani, asleɣmay ajdid n la JSK, d yiwet la vidéo i d-tessufeɣ la communication n la JSK. Voilà, teslam-d globalement amek i yettwali tilufa. Nekkni ad as-nini bonne chance, bien sûr, ad as-nini ncallah la JSK ad terbeḥ yes, d aya i nettmenni merra. Nettkemmil, mazal ad nuɣal azekka ad nwali les réactions ara d-yeffɣen akk sya u sya, ad tent-id-nessemlil i tḥawact akken nwulef yid-wen. Tanemmirt. Qqimet-d yid-neɣ, mazal ad nkemmel kra n leqdicat. Tura ad nuɣalet ɣer temsalt n la discipline. La discipline ffɣent-d leqdic i texdem la commission de discipline n la LFP, anda txeṭṭa ma drus sebɛa neɣ tmanya trebbuyaɛ ɛla ǧal ayen umi qqaren les fumigènes. Les fumigènes, ḥerq-nni iceɛlen les supporters. Kul mi ara ten-ceɛlen, ma yella les fumigènes-nni ɣlin-d ar wennar, dinna ad xellṣen lxeṭṭiyya n 10 imelyan. En plus de ça, ad sɛun un avertissement. Donc, un avertissement, trois avertissements, le huis clos, ara sen-imposer. Tagi d tamezwarut. Ma yella di les tribunes kan i ceɛlen akkenni ḥerq-nni, neɣ lḥerraqa, akken s-neqqar nekkni, dinna sɛan ad xellṣen 30 000 idinaren, 30 imelyan. Meɛna-s kul ma les supporters ad ceɛlen ḥerq-nni, ẓrut belli ma xedmen-tt dagi deg unnar umenzu n novembre, ẓrut belli la JSK ad txelleṣ lxeṭṭiyya n 30 imelyan. Ma ɛawden deuxième fois, qqaren-as la récidive, 6 imelyan. Et ainsi de suite. Ad yettali daymen temsalt-akini. Donc, nniɣ-awen azal n yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya. Tmanya trebbuyaɛ i yettwaxeṭṭan akkagi ɣef les fumigènes, le jet de fumigène. Akka i s-qqaren, jet de fumigène, di les tribunes, jet à le stade, ar wennar, dinna 100 000, d ayen i d-yeḍran, par exemple, i Magra, Magra, premier avertissement, deuxième, troisième de le huis clos. L'US Biskra diɣen tettwaxeṭṭa 10 imelyan. L'USMA, nettat 6 imelyan, i lmend-nni, le match d JSK, les supporters-ines, pour la deuxième fois, ḍeggren les fumigènes, ceɛlen les fumigènes di les tribunes. Donc, ad xellṣen 6 imelyan. Ma d tirebbuyaɛ nniḍen, Sṭif, Larebɛa, Lbeyyeḍ, CSC, Cclef, tikini ad xellṣent 3 imelyan. Le total akkit, la LFP, la commission de discipline, ad tessekcem 35 melyun n ṣṣantim, ḥala ayen yeɛnan ayen atakini, les fumigènes. Ma d les sanctions, les joueurs individuellement, Souyad, netta xeṭṭan-t s yiwet temlilit, donc suspension, un match de suspension, wa ad ixelleṣ 30 alef n dinar ɛla jal la contestation. Twalam les joueurs, kul mi ara contestin, ma ixdem-as un avertissement, meɛna-s ad ixelleṣ, ad yernu ce match de suspension plus 30 000 dinars d'amende. Khadir Sofiane n Lmuludya n Wehran, Khali Zakaria n Lmuludya n Wehran, akked Ḥaǧ Crif, Ḥaǧar Crif, l'entraîneur n l'US Biskra, 30 alef dinar diɣen ad ixelleṣ. Wikini akkit, le total, 9 imelyan ara xellṣen i rebɛa yid-sen. Voilà. La diɣenni lxeṭyat diɣenni i d-itteffɣen, la conduite incorrecte. Ur neẓri ara d acu-tt la conduite incorrecte akini, balak ur ten-id-steqblen ara mliḥ, balak les arbitres surtout, donc il y a un problème, il y a quatre arbitres, akken teẓram, tlata principaux di le terrain, le quatrième ad yeqqim, ad ireyyeḥ dinna, ad noter akk, ad observer d acu yeḍrun. Donc, conduite incorrecte, tesɛam l'USB akked la JS Saoura, ttwaxeṭṭant 4 imelyan i kul yiwet. 4 imelyan, donc 8 imelyan au total. Yella l'absence de panneau d'affichage, l'USMA akked CRB, 5 imelyan kul yiwen. Au total, akkit ass wis tlata n tilɣuɣa yakini, ass wis tlata i yuraren, akken teẓram, le 6, le 9 et le 10, azal n 62 melyun n lxeṭyat ara xellṣent trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, bɣiɣ pour attirer l'attention les supporters n la JSK, ilaq ad uqmen, ad ḥadren. S win d-issawalen, meɛna yebɛed-iyi s yihna, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ad t-id-nwali. Allô? Allô, oui. Mselxir, lɛeslama, Si Lḥusin. Allô? Oui, oui, anwa i d-issawalen? Allô? Oui, oui, akin selleɣ, akin selleɣ. Oui. Allô? Akin selleɣ, anwa i d-issawalen? D Ceɛban si Wehran. Ceɛban si Wehran, lɛeslama-k a Ceɛban, oui, oui, lɛeslama-k. Alors, nniɣ-ak, atan waqila ɛla Rebbi, Ɛemrani yestenya. Oui, oui, yestenya, dayen, c'est officiel. Ini-as i les supporters, ini-as, mmi, almi tura i nufa rrajel munaseb f lblaṣa. Wallah. C'est sa place. Wallah, tessneḍ-t akka keččini, tessneḍ-t? Ah, bien sûr, ay a baba waḥdini, subḥan Allah. Eh ben, très bien. Yella zik, yella zik, c'est un joueur de football, winna, a mmi. Oui, oui, eh. Ḥku-yaɣ-id fell-as. Di Tlemsan i yettili, d Tlemsani. Eh, oui, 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 Tlemsan. Oui, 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 déjà yexdem dinna, acḥal d abrid. Asmi yella Dda Ḥǧab, wigad-nni akk i yellan di Tlemsan, les anciens joueurs. Oui. Yuɣal iruḥ-d meskin ad itrini Tlemsan, Tlemsan tewweḍ ɣer lqaɛa, mačči d ayen ad d-irfed. Oui, oui, oui. Mais la JSK, elle a des joueurs. Il faut pas nier. Merci les supporters. Elle a des très bons joueurs. Oui. Allah ɣaleb. Il doit les régler. Il doit la, ayen-agi yeṭṭfen akka, ayen-agi ilaq ad xellṣen ajewwar, ajewwar. Ad s-fken lḥeqq-is. Bien sûr. Voilà. Bien sûr. Yemma maillot, yeẓra belli atriku-nni yugar-it, yugar ula d wigad tt-yeṭṭfen. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Voilà. Il faut ad yettwaxelleṣ. Mais la JSK ur tɣelli ara. Aḥeqq Rebbi, à deux, trois matchs ad twali. Eh ben, ad tali ass-a tableau d asawen. Ma triḍ Rebbi. Oui. Mais d acu, keččini, puisque tettabaɛeḍ le football, d acu, acuɣef ur d-ttawin ara les buts les attaquants? Pourtant, tenniḍ-d akka d imyuraren d lɛali. Mais tura ma nehder Buxacuc. Buxacuc, c'est un très grand joueur. C'est lui qui a ramené le penalty. Mɛa lxelɛa-nni, le penalty, ma yelli di berra. Alors, ccɣel bnadem yefreḥ. Il a tiré, lukan tuẓ kan cwiṭ ad tekcem. U ça va, bon, enfin, mais c'est raté le penalty. Oui. Il faut pas dramatiser les choses. Oui. Ṣaḥ, la direction, a xuya. Ma bɣan ad ruḥen, ad ruḥen, ad qqimen, wala c'est leur problème. Nekkini ma ḥawceɣ ɛlihim. Oui. Mais un joueur, il doit être payé. Oui. Ɛemrani, il faut le laisser travailler. Winna ma yerfed ṣṣebbaḍ, ama nqul-ak. Brar iwali lḥaǧa akka, s-nni bqa ɛla xir waḥla meččina. Akken i sen-tt-ixdem dagi di Lḥemri. Lḥemla xelleṭ u ǧelleṭ. Ah oui, hein? Ah, ma kac win iḍur rriḥ. Tedruli zeɣd Belkayed-nni, Belqayed, neɣ winna ad as-yini uqem wahin, uqem wahin. As-yini uqem-iten keččini, bqa ɛla xir. Aluh, aluh. Yettsemmiḥ ula d limwan-ines, ma d winna. Wallah. Ah, c'est un fils de famille. D argaz. Ad twaliḍ di CSC-nni, ala? Oui, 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 enfin, ssineɣ ara. CSC-nni en National 2. Ma kan walu. Tuɣal tuli-d en National 1, fi ɛamha championnat, inna kda. Ah, je m'excuse. Eh ben, inchallah. C'est un homme qui ilaqen i la JSK. Ad t-ǧǧen ad yexdem. Yewwi-d arfiq-is ay ixedmen yid-s, Allah yeshel. Oui. Yebɣa ad d-yawi arfiq-nni ad xedmen yid-s, yid-s ad. Atwala mu ur d-yessekcem ara Ben Yusef, atwala yessen yakk les joueurs. Il connaît tout. Oui. Yessen yakk les joueurs. Buxacuc yettlab ara, yettlab. Ad ttlabeɣ Buxacuc, ur ttlabeɣ ara Ḥerrani. Ça va? Non, tura waki c'est des choix, hein. Non, ur keččem ara i temsal-akini. Non, nekkni bɣa ad nefhem, l'erreur de penalty. Le gardien, il fallait sélectionner le gardien-nni. Ad uqmen ar la CAF ad iddu, lukan ilab win axir. Oui. Ah, win a mmi, la meskin. Yekcem kan akka, c'est les 50 mètres, marqué le but. Oui. Le but n Yuzman Meẓyan, wala winna la Coupe de la CAF. Oui, oui, oui. Yeɣleḍ dinna. Ah, subḥan Allah. Ur yeqquṛ ara mliḥ. Un gardien qui marque sur les 30 mètres, sur les 50 mètres, c'est pas un gardien. Oui, oui. C'est pas un gardien, mon frère. Lukan xerṣum barrière yuqmen neɣ ayen. Ad nini cafouillage ur iwala ara. D ṣṣeḥ. Ur slumuyeɣ ara Buxacuc. Ad slumeɣ le gardien i yencaissin le but. Enfin. Moi, je connais le football, a Yeḥya. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Balak llan wid ara d-yessiwlen nniḍen. Ṣaḥa, tanemmirt. Ṣaḥa. Aya, slama. Ṣaḥa. Ṣaḥa, slama. Slama, tanemmirt-is, yenna-d, c'est son point de vue, ɛla kulli ḥal, mais un point de vue, mačči d win n la vérité, hein, kul yiwen amek yettwali. Tura, ɣelṭen les joueurs, yella, tella lɣelṭa, tella lɣelṭa. Ya, ayen umi qqaren une faute grave, tinna, tuɛer, il faut la discipline fell-as. Donc, voilà, en attendant, ma tebɣam ad tessiwlem, tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Ad d-iniɣ kan belli ass n lǧemɛa-yagi zdat-neɣ, ad d-ilint temliliyin n wass wis rebɛa n tilɣuɣa, Lmuludya n Lezzayer, ula d nettat tesɛa aɣbel, ur tessansker ara l'attaque-ines, ur teǧhid ara. Ad turar nettat akked Magra, ula d nettat ur terbiḥ ara ula d yiwet n temlilit, ad turar nettat d Magra, dɣa, niqal ad, La LFP tessufeɣ-d ass-agi yiwen n wulɣu anda Lmuludya n Lezzayer teṭleb ad turar mačči di Rwiba, ad turar di Ddar Lbayḍa. Donc ad tuɣal ad turar di Ddar Lbayḍa, ur teffiɣ ara fell-as temsalt n Rwiba, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ. Donc Lmuludya akked Magra ad urarent di Rwiba, dɣa di Ddar Lbayḍa ɣef 4 d uzgen. Ma d la JS Saoura, nettat ad turar ɣef 8 n yiḍ, nettat akked Larebɛa. L'US Biskra ad turar ɣef 8 n yiḍ diɣenni akked d Lbeyyeḍ. Takini ass n lǧemɛa. Ma d ass n ssebt, 17 septembre, Celɣum Lɛid ad terzu ɣur-s l'USMA, ad urarent ɣef 4 d uzgen. Le PAC ad terzu ɣur-s CSC, ad urarent ɣef 4 d uzgen. Lmuludya n Wehran akked l'ASO, l'ASO ad terzu ar Wehran, ad urarent ɣef 8 n yiḍ. Ma d la JSK akked Xancla, Sṭif akked CRB, timliliyin akkenni ad ttwawexxrent ɛla xaṭer ad d-ilint temliliyin tuɣalin la Ligue des Champions. Akken teẓram, le CRB texdem nettat akked Bo Rangers dihina, di Sierra Leone, ulac ar ulac. C'est un bon résultat pour CRB. La JSK texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac, nettat d, akken teẓram, d terbaɛt akkenni, Casa, amek i s-qqaren, n Sénégal, texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, donc d waki kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ. Ur ẓriɣ ara ad waliɣ une dernière fois di la page officielle la JSK ma yella kra i d-yeffɣen, xaṭer tiswiɛin la communication n la JSK tetteffeɣ-d cwiya en retard. Ayma d iḍ, ayma nebda tadwilt-nneɣ i d-ssufuɣen tiswiɛin kra les informations-nsen. Llan wid i d-yewwin awal dihina ɣef leqdic-nneɣ, ttwaliɣ-kem ban, yenna-d: "Prenez votre retraite, allez travailler votre champ", voilà, twalam d acu i d-yenna. Maɛlic, nekkini aql-i, je suis à la retraite, ma tebɣiḍ ad teẓreḍ. Voilà, je suis à la retraite. Wagi d leqdic, rnuɣ-t en plus pour me rendre utile, u diɣenni nḥemmel le football akked la JSK, u mačči ḥaca aya, ntabaɛ diɣenni ayen yeɛnan akked tamurt-nneɣ, nḥemmel ad nehder fell-as, ad d-nawi ttṣawer, ad tent-npartaji, wid ibeɛden ad walin tamurt ar wanda tewweḍ. Yella wayen icebḥen, yella wayen n diri. Imi ara d-nini wayen icebḥen, nettzuxxu yes, imi ara d-nwali ayen n diri, icemten, bac akkenni wid teɛna temsalt ad at-seggmen, ad rren lwelha ɣur-s bac ad as-seggmen. Wagi d la démarche-nneɣ, c'est pas autre chose, ulac ayen nniḍen. U diɣenni, mazal-aɣ nesselmad, nlemmed ula d nekkni, netɛellim, ma t-id-nniɣ autrement s taɛrabt, on apprend, chaque jour on apprend. Nekki, ça me fait plaisir, mi ara xeddmeɣ leqdic-agi, j'apprends kul ass les ficelles, les techniques akk i d-itteffɣen di YouTube, i d-itteffɣen un peu partout, anda, pour faire un direct, comment faire un direct. Donc, voilà. Imi ara d-yawi dihina, coucou, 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 déjà isem-ik ur iban ara keččini, amek tebɣiḍ nekkini ad d-hedreɣ ayen tebɣiḍ keččini? Coucou, yenna-d: "Amek, je ne comprends pas comment vous ne dénoncez pas l'incompétence des dirigeants." Takini, je suis pas un évaluateur bac ad dénoncer yiwen ma yesɛa la compétence neɣ ur yesɛi ara. Ttwaliɣ yiwen ma yeɣleḍ neɣ ur yeɣliḍ ara. Ttwaliɣ ma yella quelque chose bezzaf, bien sûr, llant leḥwayeǧ i xeddmen imḍebbren, nekk ur tent-ssineɣ ara, ur yi-ɛǧibent ara. Mais, voilà. Allô? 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 Azul a Ɛli, lɛeslama-k. Ça va? Anwa wakini? Anwa, anwa? Walaɣ yeffeɣ-d Ɛli dakini. Allô? Allô, oui. Ɛni selleɣ-ak-in, siwel-d s Viber, siwel-d s Viber. Ur t-walaɣ ara, ihi, ur t-walaɣ ara yeffeɣ-d dihin. Tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ? Tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ? Ɛiwed-d akken ad d-itteffeɣ ṣṣut bien. D'accord. Ɛiwed-d. Voilà. Ṣaḥa. Voilà, donc, Dda Ɛli, normalement, voilà. Voilà. Azul. Allô. Allô, ad k-in-selleɣ tura. Allô. Allô. Donc, ad nawi awal, Qerreb iman-ik, qerreb ar ṣṣut bac ad k-in-sleɣ. Iwa, tesliḍ-iyi-d? Ih, qerreb ar umikru, ilaq ad tqerrbeḍ ar umikru. Aql-i ar umikru. Voilà, lɛeslama-k a Ɛli. Ɛli, walaɣ d Ɛli, ur ɣliṭeɣ ara, d Ɛli, win i ɣ-d-yessawalen uqbel. Acḥal aya ur d-tessawleḍ ara. Awa, diri ṣṣut-ik. Ur ẓriɣ ara, ṣṣut-ik, il y a quelque chose anda d-tessawaleḍ, la connexion diri-tt neɣ ur ẓriɣ ara. Wallah, ma ẓriɣ acuɣer ass-agi-nni. Amuckil awḍeɣ, ad ttfakk awḍeɣ, ad heggiɣ le réseau-agi, ad fiɣ akken. Neɣ le réseau, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ, ur k-in-selleɣ ara nekkini. Ouais. Selleɣ-ak-in ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ilaq ad tɛeggḍeḍ cwiya. Aql-i xedmeɣ ayen à fond, ur d-yetteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik. Allô? Nekk selleɣ-ak-d bien. Awa, tesleḍ-iyi-d? Akka, c'est mieux, c'est mieux akkagi. Ruḥ. Ad tawaḍ ɣur-k a Ɛli, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Akid, ad d-hedreɣ ɣef l'entraîneur-agi, c'est un bon entraîneur. Oui. C'est parmi les meilleurs entraîneurs en Algérie, du championnat algérien. Oui, oui. C'est un entraîneur discipliné. U j'espère, ilaq l'entraîneur-agi, ilaq ad d-yerr, mačči d l'entraîneur, l'entraîneur, ilaq ad s-tefkem la carte blanche. Oui. Ilaq ad s-tefkem la carte blanche, ça veut dire, ilaq ad ifiltri mliḥ di les joueurs. Ilaq ad t-ǧǧen ad yexdem. Axaṭer nesɛa waḥed 25 joueurs, c'est des bons joueurs i merra. Oui. Ilaq ad inadi l'équipe-ines. Oui. Tesleḍ-iyi-d a Muḥ? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Allô? Oui, oui, akin selleɣ, akin selleɣ. Selleɣ-ak-in. Allô? Selleɣ-ak-in a Ɛli, kemmel lhedra, kemmel awal-ik. Ilaq, mi ara d-tessiwlem, ilaq ad tkadrem bien ayen-as, parce que ur ẓriɣ ara dihina. Il y a quelque chose i d-yeqqaren dihina belli il y a un problème réseau. Balak ar ɣur-i i yella. Balak ar ɣur-i i yella le problème akini, xaṭer nniɣ-awen-id déjà imi nebda zgelli, yeḍra-yi-d un petit problème de connexion. Allô? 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 Akin selleɣ a Ɛli, lɛeslama. Akid, c'est un bon entraîneur, inchallah ad réussi parce que, bon, c'est pas la fin du monde. Ma xesren, c'est vrai, yeqreḥ cwiya lḥal ad texser trois matchs consécutifs di championnat, la Coupe d'Afrique. Oui. Et voilà, c'est ça le football, yeɛni, akid, après, ilindi ma nexẓer l'USMA, texdem un parcours, tebda faible l'USMA, mais après, qrib ɣer la deuxième place. Absolument. Absolument. Donc, il faut pas meḥsub-ik les supporters ad sen-yeffeɣ leɛqel, nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Oui. C'est une bonne équipe, c'est des bons joueurs. Mačči yiwen yerra penalty, Roberto Baggio, finale la Coupe du Monde, yerra penalty, texser l'Italie. Absolument. Yeɛni, bon, Ad t-tiri avec la manière, yeɛni, ẓriɣ amek i yebɣa ad t-tiri. Voilà, c'est la fin du monde. J'en suis sûr, le retour yerbeḥ. La dernière fois, smektaɣ-d belli Meḥrez, pourtant ḥemmlen-t akk les Algériens, netta s yiman-is yerrati un penalty. Llan wid i yi-d-ilummen ɣef wayakini, nnan-d ur tezmireḍ ara ad tkumpariḍ Buxencuc ar Meḥrez. Nniɣ-as mačči d akumpari, nkumpari sur le plan football. Mais akken yerrati winna un penalty, yerrati winna un penalty. Pourtant, Meḥrez, c'est un grand joueur. C'est vrai. C'est vrai, la manière-nni i t-tiri cwiya Buxencuc, la manière-nni, il faut être, parce que c'est un but, yezmer ad d-awin la victoire. Il faut pas jouer, voilà. Tira, xdem techniquement, clex, gar les typos, mais un penalty akkenni, mais quand tu marques but-nni, zeɛma akken ad changer même le match, yezmer ad yernu les buts parce que l'équipe est faible. Yukan ad tɣaḍ une équipe n deuxième division di Lezzayer, terbeḥ. C'est pas une équipe, yeɛni, ǧehden, yeɛni, l'équipe-nni. Mais akka, JSK, iban ad acḥal les joueurs-nni, la, franchement, la. Parce que un joueur, xas un bon joueur, Muḥend, yezmer ur yelli ara d wass-is, yezmer moralement yelha, ur yelli ara bien, yezmer, ur ẓriɣ amek, donc. Oui. Donc, mačči kan, bon, par exemple, Buxencuc, meilleur joueur, ilaq ad yelɛeb. Non, par exemple, deg wass, la journée-nni, balak yella un joueur, yif Buxencuc moralement, yif-it physiquement, yif-it kullec, yeqder ad yelɛeb. Oui. Nekkni d acu i d problème dinna, championnat n Lezzayer, ma tesɛiḍ 11 les joueurs, ilaq win kan ad yelɛeb. Ma tesɛiḍ ismawen i d-ibanen, ma d rgul ilaq d winna kan, ma l'avant-centre, non, ilaq ad tchangeḍ les joueurs. Nekkni ɣef wacu i yi-yeɛǧeb à l'époque, Franck Duma, changer les joueurs. Mačči d l'équipe i fad ikcem seg match ay ikcem wayeḍ. Oui. Yezmer ad ichanger rebɛa les joueurs, ichanger trois joueurs. Yerbeḥ. Voilà. Axaṭer les joueurs, mačči deg wass-is, Buxencuc, même pas trois, yexdem des bons matchs, grâce à netta, marqué des buts, netta i yettseḥḥun les matchs bien. Oui. Après, il faut pas, mais il y a lqewwa deg ijenwiyen, yexdem des matchs, abrid-agi i iɛeddan, balak ncallah ad rectifier match-is, u ilaq l'entraîneur-agi, ilaq ad s-fken la carte blanche, ilaq ad yesidi aṭas n leḥwayeǧ, ad yextar les joueurs netta, ilaq un joueur ilaq ad yessuspend, ilaq ad yessuspend, ulac ssmaḥ. Oui. Bac akken, même les joueurs, parce que ma tesɛiḍ 25 joueurs, a Dda Muḥend, c'est des bons joueurs, merra sɛan akk le même niveau. Après, ad tleɛbeḍ, ma yelɛib ara, abrid i iɛeddan, ma tewteḍ la touche, texṣer, tewteḍ la touche, yeqqim di la touche. Alors, deux matchs, trois matchs, ad iqeɛɛed iman-is. Oui, absolument. Donc, Leɛmrani, c'est un bon entraîneur de toute façon, d yiwen i ixeddmen déjà, même les championnats, ixeddem les problèmes à chaque fois. Même avec Tlemcen, tuɣal Tlemcen qrib ad teɣli, ixeddem les problèmes. Même Tizi Ouzou, ixeddem les problèmes. Oui. Donc, ncallah, ad d-tuɣal JSK. De toute façon, déjà, ilaq ad terbeḥ ass lḥedd-agi-nni, le match-agi la Coupe d'Afrique. Absolument. Ilaq ad rebḥen plus de 2-0, ad rebḥen 3-0, parce que c'est pas une équipe, yeɛni, mačči bla tagad. Ur teǧhid ara mliḥ. Naɛam? Ur teǧhid ara mliḥ. Ur teǧhid ara mliḥ. Déjà, même le match-nni yukan, meḥsub-ik, la JSK, meḥsub-ik, ilɛeb akken ilaq lḥal. Franchement, ma s-nefken waḥed 5 dinna di Sénégal. C'est pas une équipe, yeɛni, c'est une équipe déjà d-yulin waqila les années 90. JSK tesɛa waqila 12 les titres, neɣ acḥal tesɛa l'équipe de première division. Oui. Donc, ki ḥaseb tugadeɣ ara l'équipe, ass-a nerbeḥ, ncallah. Ncallah. Plus de, xaṭer meḥsub-ik, titre-agi ur d-qqar ara fell-awen, mais akken ɛettben fell-as bac akken ad leɛben la Ligue des Champions. Donc, JSK, je pense pas semḥen ad ilin match-agi dimanche, inchallah, ad nerbeḥ ɣer 3 neɣ plus. Wagi officiel avec l'entraîneur-agi, yefka afud igerrzen, techniquement, moralement. Nerbeḥ, inchallah. Ad nuɣal championnat, parce que mazal championnat, grand match, nextar kan yiwen match à l'intérieur, à l'époque, nextar acḥal match à Tizi Ouzou, nextar yiwen match i Tizi Ouzou, lakin Constantine, ad nerbeḥ. Mazal ad nuɣal nruḥ Constantine. Nextar deux matchs, voilà, nextar Tizi, voilà. Même les équipes, les grandes équipes de l'Europe, nextar à l'extérieur. Absolument. Bon, nextar di l'USM, c'est un grand club, c'est pas une équipe de l'India. C'est un grand club, c'est le championnat presque chaque 2, 3 ans, 4 ans, c'est le championnat de région. Actuellement, l'USMA, c'est qui domine les championnats, sauf qui a des problèmes. Sinon, ça a toujours les problèmes. Ḥemmam Tizi Ouzou, à l'époque déjà, Muḥ Ḥnac, ad yerḥem Rebbi, Tizi Ouzou. Donc, c'est le match. Oui. Donc, pour les supporters, mačči daɣen, ncaṛen, wihin, les joueurs, neɣ xeṭṭa, parce que mačči ilaq ad s-teɣreḍ, ilaq ad jouer. Bon, c'est vrai, yessexṣar, ad critiquer, mačči kan ad tessekcmeḍ personnalité-ines, ad critiquer, ur yessin ad yelɛeb, neɣ yessexṣar, neɣ wihin, neɣ wagi, mais il faut pas exagérer, ma joueur-nni yesɛa imawlan-is, yesɛa la famille, yesɛa tout, yettḥussu am nekkni, donc, yessexṣar, balak netta yettɛerf belli yessexṣar. Absolument. D'ailleurs, yeṭṭef aqerruy-is, aqerruy amek i tt-iga akken, ur ẓriɣ ara. Voilà. Inchallah, inchallah, ad yuɣal JSK, inchallah. Match-agi pass lḥedd, inchallah, nekkini optimiste, belli ad nerbeḥ match-agi, avec un score 2-0, 3-0, ad nerbeḥ, ma yebɣa Rebbi. Inchallah. Tanemmirt-ik a Ɛli, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Saḥit, Dda Muḥend, tanemmirt-inek. Wallah, nruḥ tmurt iqaba, ki tessiwel, mara après, sɛiɣ un empêchement, sɛiɣ un malade. Acḥal ayagi teǧǧam-aɣ, ur d-tessawalem ara, acḥal ayagi, ur neẓri ara d acu i nexdem. Ur neẓri ara d acu i nexdem, ma tzeɛfem kra, inawet-aɣ-t-id au moins. Bon, llan wid izeɛfen fell-aɣ, wid nessen-iten, llan wid, mais llan wid nwulef, comme Ḥamid, aṭas n wid i d-issawalen zik, umbeɛd subitement ḥebsen akk, ur d-ssawalen ara, ur neẓri ara, tura llan wid umi neɛǧib ara, widak-nni nefra-tt yid-sen, neẓra, ulac ɣur-sen. Mais xaṭi, xaṭi, la, di tmurt Madu-tagini, après, sɛiɣ un empêchement, sɛiɣ un malade, après les hôpitaux, ah, d'accord, ad d-ifk Rebbi ccfa. D'accord, d'accord. D'accord, maɛlic, maɛlic. Tanemmirt-ik a Ɛli. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Akka temsawal. Aya, beslama, beslama a Ɛli. Bon courage. Aya, merci. Merci beaucoup. Beslama. Merci a Ɛli i d-issawlen. Donc, voilà, c'est vrai, acḥal ayagi, ula d nekkni ur neftiḥ ara diɣen les micros ouverts, hein, je suis un peu réticent tineggura-yagi-nni, llan kra keččmen-aɣ-id bac ad d-ttawin, ttuqamen, ttcuddun i tlufa udmawen, iberdan, netta ilaq ad d-yawi yiwen. Voilà, c'est pas le langage de rue, ilaq le langage un peu raisonnable, un langage constructif. Xaṭer ma nxeddem leqdic-agi, bac ad nebnu kac ḥaǧa, mačči bac ad nhudd leḥwayeǧ, c'est ça le principe, l'émission-agi-nni. Donc voilà, d aya kan ara wen-id-awiɣ, asawaḍ ɣur-wen ad rnuɣ kra, ma tebɣam ad d-tinim kra, asawaḍ ɣur-wen, ma ulac, ad nfaraq. Tanemmirt. Azul a Rabaḥ. Azul akk wid d-isellmen fell-aneɣ. Tanemmirt-nwen. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad tessiwlem. Mzeyya imi nɛeṭṭel, axaṭer teffeɣ-d yiwet la vidéo n la JSK ass-akini, anda dɣa Buxencuc yewwi-d awal, dɣa ad s-id-nsel, tura i tt-id-tessufeɣ la JSK, donc ma tebɣam ad as-id-nsel, qqimet-d akka yid-neɣ, ad d-heggiɣ kan sur le plan technique, ad d-ssufɣeɣ la vidéo-yakini, ma nezmer ad tt-id-nuqem, ad tt-id-neṭṭef. Voilà, Buxencuc, surfet-iyi. Voilà. Yewwi-d awal, ad d-qeɛdeɣ kan bac ad d-twalim d acu ara d-yini Salim Buxencuc. Yewwi-d awal anda, ɛla ḥsab le texte la JSK, yenna-d bac akken ad yeṭleb ssmaḥ, bien sûr, i les supporters. Ad s-id-nsel, bien sûr, Salim Buxencuc, i tettwalim akka ar deffir-i. Ṣebret kan dqiqa, ad d-ssufɣeɣ la vidéo-yakini, anda ad s-id-nsel d acu ara d-yini Salim Buxencuc mbeɛd lɣelṭa i yexdem, le penalty. Ad s-id-nsel i Salim Buxencuc. Dqiqa kan. Asawaḍ ɣur-s. Bon, السلام عليكم، azul fell-awen, كامل les supporters، كامل المحبين تاع هذا الفريق. باش نهضر على situation هذه اللي رانا فيها. أنا personnellement راني بزاف ندمان، وبالك نيتي كانت، حبينا، ما على باليش أنا نمدو à fond. Passage à vide هذا اللي راه صاري لنا، jusqu'à maintenant ماناش عارفين exact علاش. حنا نيتنا راهي صافية، وأنا واحد من الناس وين في الماتش هذا اللي فات، وين خديت décision باش نتيري la penalty. أنا واحد من الناس مانيش عارف exact واش صرالي. الناس تعرفني باللي ما نخبيش جهدي، و jamais يعني كان عندي تخمام ماهوش مليح، surtout في l'équipe اللي برزت فيها ولعبت déjà فيها، وهي اللي عطاتني chance باش نبرز وباش نبان. ورحت وعاودت رجعت، ورحت بنية صافية وعاودت رجعت بطريقة يعني من الباب الكبير. أنا هذا الفريق اللي ما نخبي عليه حتى قطعة عرق، الناس كامل تعرفني وتعرف نيتي. بالك كانت عندي سخانة زايدة باش نماركي وباش نربحو وباش نديرو une page جديدة. ما وفقنيش ربي، واش راح نقول لك. نطلب السماح من كامل محبي النادي، ان شاء الله ما يفهمونيش غلط، ما يفهمونيش بنية ناقصة، يقول لك زعما ما حبش زعما يماركيها، والله هذه مستحيل تتصرا، surtout معايا انايا. انا نضمن لك في، نضمن الناس في روحي، ما عنديش نية زعما، نية ماهيش صافية. بالعكس، انا بالك joueur اللي نموتيفي صحابي ونهضر، ونعرف قيمة هذا النادي ونعرف المحبة تاع النادي هذا الأنصار، وباللي هذا الفريق لازم ال joueur كي يلبس تريكو تاع JSK لازم يكون يدوني كلش. وكنا نستناو باللي la pression، انا نعرف فريق هذا باللي يلعب على الالقاب ويلعب على les premiers rôles. الفريق هذا يحبوه الناس تالمو يحبوه كيما نقولوا بالعامية يمشي لهم في الدم، يحبوه ب la rage، يحبوا يشوفوا ديما ال club تاعهم طالع. انا واش نقول لك، انا متاسف وان شاء الله كيما قلت لك ما يفهمونيش غلط. انا بالك مش joueur اللي motivé في صحابي، ما عنديش expérience كبيرة، mais نعاون بالشي اللي نقدر عليه. واش نقول لك، ان شاء الله يسمحوا لنا. انا واحد من الناس ان شاء الله يسمحوا لي، وهذا الفريق تاعهم اليوم راني لهنا، غدوه ما نكونش، هما اللي يبقاو. هذا الفريق يبقى كبير بيا ولا بلا بيا، surtout بالتكاتف تاع الانصار. حنا الانصار هما اللي كانوا مساعديننا العام، وتحس باللي فريق يعني ماهوش فريق يعني اللي مسامحين فيه، فريق عنده ماليه وعنده histoire كبيرة. حنا بالك ما عرفناش نخرجوا من الازمة هذه اللي رانا فيها تاع les résultats. كيما قلت لك انا داتني سخانه زايدة باش حبيت نماركي نفرح صحابي، ما وفقنيش ربي الله عز وجل. ان شاء الله، اش غنقول، اسم كامل اللاعبين نطلب السماح منهم، واللاعبين الناس اللي راهي تقول بلي ما عندناش فريق، حنا عندنا فريق، والناس كان بالك طاح علينا ضغط سلبي، هذا هو الشيء اللي خلانا نمروا بهذه الفترة. حنا جد متأسفين، مازال ما فاتش الوقت، مازال ما فاتش الحال. ان شاء الله السمانة هذه باش نفوتوا، عندنا مسؤولية صعيبة، بالك هذا هو الماتش تاع la saison. وانا على بالي بلي les supporters كي يلقاو ال résultat والنتائج الايجابية باش يعاودوا يوقفوا معانا. حنا هاد السمانه عندنا ماتش، نقدر نقول لك ماتش، مباراة نهائية. ان شاء الله بالتكاتف الجميع، que ce soit اللاعبين، الادارة، و surtout الانصار. اش راح نقول لك، حنا معولين وراه عندنا مسؤولية، وعلى بالنا بلي هاد الفريق كبير، ما لازمش يفوت passage à vide هذا ويطول علينا. لازم نعرفوا، لازم نديروا tout les possibles باش نخرجوا منه. حنا رانا معولين هاد la semaine ان شاء الله باش نديو la qualification تاعنا. هذه هي، وكما قلت لك نعاودها لك une autre fois، ان شاء الله يسامحونا. وانا بالك les supporters كامل يعرفوني سليم بلي انسان ما عنديش زعما هكا حاجة في قلبي، زعما حاجة زعما شينه وزعما والله نحب الشر. بالعكس انا انسان نحب نربح، وصحابي راهم معانا كامل، راهم واعيين المسؤولية اللي تستنى فيهم، على بالهم بلي يلعبوا في فريق تاع القاب، وفريق اللي حاجة مهمة نزيد نركز عليها هي الفريق يلعب بالضغط. Donc انا واحد من الناس ما يقلقنيش الضغط، بالعكس انا كي خيرت الفريق هذا نعرف la situation تاع الاموال والمشاكل اللي صارين بين الادارة السابقة والادارة هذه والانصار وهكذاك، وخيرته وعاود جيت parce que الفريق نعرفوا باللي كل ما تلعب تحت الضغط كل ما تعاود تبرز وتكبر في راسك، وفريق يعاود يكبر وتبروغريسي. واش نقول لك، يسمحوا لنا بزاف بزاف، رانا مقصرين، وال résultat غادي نسالو فيها حنا اللاعبين، هما اللي عليهم هم داروه، شجعونا، ديبلاصاو معانا، حسينا بهم. انا واحد من الناس كنت مناصر ونعرف حالة المناصر و les déplacements. واش راح نقول لك، ان شاء الله، ان شاء الله ربي يوفقنا ونعاودوا نضربوا لهم موعد ان شاء الله في سطيف، ونعطيهم وعد باذن المولى عز وجل باش نتكاليفاو باداء ونتيجة ان شاء الله، ونروحوا بعيد في ال tournoi هذه ان شاء الله. نزيد نقولها لك، نطلب منهم السماح بزاف بزاف، parce que تحب ولا تكره كاين des situations وين وقفوا معانا هما وصبروا علينا. Ça fait quatre matchs, quatre défaites, zéro but. والناس مقلقة، هذا من حقهم، هذا الفريق تاعهم. واش راح نقولك، أنا حاسين بيهم ويسمحوا لنا. في ال situation هذه باش نخرجوا بها كيما بديناها حنايا les joueurs، كيما حنا نسيو نخرجوا منها. وإن شاء الله ربي يوفقنا ونتكاليفاو هاد السمانة ونديرو un bon match إن شاء الله. Voilà, teslam-d, donc, si teslam, Buxencuc yenna-d, yeṭleb-d plusieurs fois ssmaḥ i les supporters, yenna-d ur sɛiɣ ara nniya n diri, akken ur d-ttawiɣ ara penalty, yenna-d ur sɛiɣ ara nniya n diri, yenna-d ẓriɣ la JSK tesɛa iɣeblan n udrim d unnat, u akken iruḥ-d ad urareɣ ɣur-s, axaṭer ḥemmleɣ, iḥemmel tarbaɛt-akini n la JSK. Donc, yeṭleb-d ssmaḥ plusieurs fois, ɣef teɣzi n 7 ddqayeq i d-yehder akkagi, dakini, donc, voilà, teslam-as-id d acu i d-yenna Buxencuc, lemzeyya imi nɛeṭṭel kra bac ad as-id-teslem tura di l'émission akini nneɣ. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad nfakket kan s wayakini, s wayen i d-yenna Buxencuc, ad nfakket dɣa l'émission, neqqim-d akka waḥed tsaɛet yid-wen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid akk i d-iqqimen yid-neɣ, i wid i ɣ-id-ismeḥsisen, i yettabaɛen isallen-nneɣ, voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.